Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ June ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ 3 nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lo yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 3 leh 4 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 3 leh 4. Nawˬ hui awˬ hkiˉ shawˍ ve lehˬ, uˉ hkeh mvuh hpeˇ ve, shi hk'eun tcuhˉ ve, veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hkiˉ shawˍ ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui awˬ hkiˉ shawˍ ve lehˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh, gawˇ lehˬ chehˇ puiˉ ve awˬ hk'aw hpawˇ awˬ hkiˉ shawˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ hkiˉ shawˍ ve chi teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ luˬ puiˉ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'aw hpawˇ awˬ hkiˉ shawˍ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ miˇ ma maˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ, awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ te ve teˇ yanˇ, oˉ k'oˍ mvuh htaꞈ taˍ leh mawˇ hkui sheh hkui suhˍ kuˉ hk'a gaˬ gu ve, shehˍ ve, te ve, tcuhˉ ve hk'a biˇ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Cawˬ taˍ ve mehˆ k'oˆ mvuh a kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ baˬ leh, naˆ tsuhˇ naˍ meuˍ G'uiˬsha leh k'awꞈ htawˆ yuˬ ve hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve naˍ hk'awˇ gawˇ teˇ hpaˍ, mehˆ k'uˉ pui teˇ hpaˍ, paˉ k'uˉ leuˆ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve ciˍ aꞈ hk'a gaˬ kaꞈ, nyi sha tuˬ awˬ pon, daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hkiˇ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ peˍ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ hkiˇ te ve hk'a shuˍ, mawˇ awˬ hkui sheh hkui suhˍ k'oˆ laꞈ shiˍ k'oˆ meuˇ hk'a gaˬ kaꞈ, awˬ hkiˇ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi kaꞈ nyi sha ve yoˬ le, daꞈ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ peuˬ maˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, oˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpu peuˬ shi peuˬ ve awˬ hk'aw lo te ve lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui nyi ma taˍ hk'aˇ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw daꞈ ve k'oˆ ve chaw veuꞈ law daꞈ ve, ngaˆ daꞈ ve k'oˆ ve chaw mehˍ law daꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, veuꞈ ve k'aˆ ve htaꞈ tanˬ leh awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ daꞈ leh nyi sha laˇ k'o, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ nyi ma sha ve, chehˇ sha ve, shu g'uˇ suhˍ lo g'a k'ai kaꞈ nyi ma sha ve, leuˉ leh yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ tcuh taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hk'a lehˬ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ ce. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw e ve teˇ yanˇ htaˇ Saˍraˆ daꞈ jaˇ ve pa taw, Saˍraˆ htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, Aˍbraˍhanˍ awˬ hpawˇ hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ tiˇ pehˍ leh Saˍraˆ htaꞈ heuˆ la dawˇ leh awˬ nyi ma k'oˆ leh heˍ a ve, heˍ a kaꞈ shu k'awꞈ shiˍ k'ai ve, G'uiˬsha tawˍ a piˇ ve pa taw maˇ chehˇ hpehꞈ. K'oˆ gaˇ ve, Aˍbraˍhanˍ miˇ ma Saˍraˆ yaˇ maˇ paw puiˉ a k'oˆ kaꞈ, chaw meh ma hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a lehˬ bvuhꞈ taˍ laˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo nyi, Yaˍkoˆ ve awˬ miˇ ma uiˍ hpehꞈ ve Leˉaꞈ chaw mehˆ shiˍ a ciˉ maˇ daꞈ htawˇ, awˬ nyi ma Raˍhkeˍlaˆ teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ to daꞈ jaˇ ve yoˬ ce. Awˬ to awˬ hkiˇ awˬ to awˬ hoꞈ awˬ ha nyi sha jaˇ daꞈ jaˇ ce. Chi pa taw Yaˍkoˆ chaw Raˍhkeˍlaˆ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 34 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ ve yaˇ miˇ Diˇnaˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Hiˉviˆ jawˇmawˇ yaˇ paˍ Sheˍhkeˍ chi mawˬ a kaꞈ chehˇ maˇ g'a leh teˇ pawˆ tiˉ nyiˉ behˇ caˍ caˍ gaˬ e ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Hk'aˬ hk'e ceh ceh daꞈ ve naˍ naˉ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw haw haw ciˉ ciˉ pehꞈ daꞈ haˉ te a gaˇ lawˬ lawˬ, chi hk'e ceh ceh daꞈ ve chi Diˇnaˆ kaꞈ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 1 te 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Moˉseˍ ve awˬ miˇ ma Ziˇhpawˇraˆ chi awˬ maˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. Ziˇhpawˇraˆ chi awˬ maˇ daꞈ. Awˬ shaˍ kaꞈ naˆ tawehˇ ve, awˬ shaˍ kaꞈ naˆ ve maˇ daꞈ. Chi pa taw Mehˇriˆaꞈ chi awˬ yawˇ ve awˬ nyi paˍ, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma k'oˆ lo naˉ ne le, Ziˇhpawˇraˆ htaꞈ le k'oˆ guiˇ ve g'uiˬ guiˇ ve te ve pa taw, Mehˇriˆaꞈ hkiˬ tuꞈ kuiˉ ve tehꞈ, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Baˍtaˍsheˍbaˆ lehˬ nyi sha leh daꞈ jaˇ, heuˆ gaˇ lawꞈ lawꞈ k'ai ve ceˇ. Chi pa taw jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chehˇ maˇ g'a leh, ca kuˬ zuhꞈ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi shaˍ ma leh ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Daˍviˆ ve yaˇ miˇ Taˍmaˍ lehˬ, daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Daˍviˆ ve yaˇ paˍ Aˍmaˍnoˍ chi awˬ hk'aw leh dawˇ cawˇ jaˇ leuˉ ve awˬ naˬ hpehꞈ lawˬ lawꞈ k'ai ve ceˇ. Maˇ g'a k'o maˇ hpehꞈ-o, naˬ lawꞈ lawꞈ hk'a gaˬ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ awˬ pon awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ ve Aˍbiˇshehˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh Daˍviˆ geh chehˇ tcuh ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ. Daˍviˆ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, kuˇ ve gawˬ ve pa taw lehˬ la tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ Aˍbiˇshehˇ htaꞈ Daˍviˆ awˬ pon awˬ miˇ ma te tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ chi hk'aw lo hpoꞈ maw laˇ ve yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ shehˍ ma daꞈ ve, awˬ ha daꞈ ve, nyi sha jaˇ ve htaꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaˇ miˇ hk'a peuˬ peuˬ chi hk'e le daꞈ jaˇ ve tiˉ hpehꞈ maˇ g'a. Yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. A ciˉ ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw lo yaˇ miˇ chi ma ma cawˬ ve kaꞈ, chaw chi teˇ hpaˍ ceh daꞈ jaˇ ve k'oˆ laˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ha daꞈ jaˇ ve maˇ hpehꞈ g'a kaꞈ, awˬ hk'aw hpawˇ lo daꞈ jaˇ ve hpehꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hkiˉ shawˍ ve pa taw daꞈ ve chaw lehˬ daꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ hkiˉ te jaˇ leh daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ lehˬ daꞈ ve maˇ heˆ. Daꞈ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve chaw awˬ hkiˉ maˇ shawˍ, awˬ hkiˉ maˇ te, yawˇ hk'aw yawˇ daꞈ chehˇ ve. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve daꞈ ve nyi sha ve k'o, chi oˉ k'oˍ mvuh a laˬ ve k'o, teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ mvuh chi suh suh teh ve, teˇ hpaˍ k'o chi saiˉ te k'o chehˇ sha k'o chi saiˉ te nuˆ ve, daꞈ ve aˬ maˇ heuˆ gaˇ ve yaˇ miˇ ma k'o, meh hpaꞈ te gaˇ k'o, oˉ k'oˍ hk'a peu-eˬ chiˇ baˬ leh g'euˆ te chehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ hkiˉ shawˍ ve chi awˬ htaꞈ hpawˇ hoꞈ ha awˬ hkiˉ shawˍ ve te ve hk'e a sho-eˬ htaˇ kaꞈ le, aˬ htoꞈ ma te le, uˉ hkeh mvuh hpeˇ ve, shi hkui tcuhˉ ve, veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hkiˉ shawˍ ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve law. Taˇ te k'oˆ ve maˇ heˆ, te tuˬ te, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ceh taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma le, awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ hkiˉ kaꞈ shawˍ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ hkiˉ shawˍ ve lehˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh gawˬ lehˬ chehˇ puiˉ ve awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ hkiˉ shawˍ-oꞈ. Awˬ hkiˉ shawˍ ve chi teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ luˬ puiˉ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi ve htaꞈ shawˍ ceˇ. Chaw yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ k'ai jaˇ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ shehˍ ma daꞈ ve hk'oˆ lo maˇ cawˬ. K'ai ve yaˇ miˇ ve awˬ lawn, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 31, ka naˉ 10 leh 31 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, k'ai ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ k'oˆ ve teˇ mehˆ kaꞈ maˇ keu. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve nyi ma cawˇ ve k'ai ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ chi awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ ha daꞈ ve maˇ heˆ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ miˇ ma g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve a hkaw-anˬ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkiˇ shawˍ leh awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, haw chiˇ chiˇ hpehꞈ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ leh meuˇ gaˬ k'o pfuhˇ tiꞈ hk'aˇ shawˍ-e te leh mawˇ la leh suh tuˬ ve maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ kehˉ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ hk'aw hpawˇ lo ve awˬ hkiˇ shawˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve ceˇ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naw, awˬ hk'aw hpawˇ awˬ hkiˇ shawˍ k'oˆ ve chi hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve aꞈ kehˉ maˇ oˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a shawˍ tuˬ ve awˬ lawˉ peuˇ teˇ maˬ chaw nyi ma nuˇ nehˬ ve cawˬ piˇ ceˇ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ nyi ma nuˇ nehˬ ve cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve, a shu geh g'a mawˬ ve le k'o, Aˍbraˍhanˍ ve miˇ ma Saˍraˆ geh lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ hkawˇ na ve, yawˇ ve awˬ hpawˇ gu laˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh yawˇ g'aꞈ yuˬ ve, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 11 20 awˬ hk'aw lo nyi ve htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e htaˇ, Aˍbraˍhanˍ yawˇ a shaꞈ ponˬ gaˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ awˬ nyi ma k'oˆ heˍ leh, te tcuh kaꞈ Saˍraˆ chaw maˇ g'awˬ hk'aˆ. Nawˬ ngaˬ hpawˇ yoˬ ve awˬ maˇ k'oˆ chehˇ le. Aˍbraˍhanˍ hkawˇ na ve, Aˍbraˍhanˍ a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ te piˇ ve awˬ lawn k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ haꞈ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ nyi ma shaˉ tuˬ heˍ, awˬ nyi ma k'oˆ leh heˍ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ nyi ma yoˬ. Awˬ pa ve yaˇ miˇ, awˬ pa caˉ geh, awˬ e caˉ geh gaˬ la taˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, awˬ miˇ ma, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ nyi ma nuˇ nehˬ lehˬ k'oˆ ve chaw, hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ hk'oˆ g'aˇ caˇ ve maˇ heˆ. Hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ hk'oˆ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 20, 23 awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ hawˉ lo chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, awˬ hawˉ chehˇ k'oˆ ve chaw, nyiˇ la baˆ la hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ hkaoˍ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ ehˍ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve hkawˇ k'o, Saˍraˆ na piˇ ve hk'e le. Saˍraˆ k'oˆ ve hkawˇ k'o, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ na piˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na ve k'oˆ ve chaw, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ hoꞈ aꞈ maˍ laˇ ve chi, aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hpawˇ awˬ hkiˇ shawˍ ve aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, Awˬ hpawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yaweh tuˬ maˇ te le. Hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ shiˍ liꞈ ce tuˬ maˇ te. Hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ hk'oˆ g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ gu laˇ ve daꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, maˇ g'awˬ hk'aˆ ve hk'aw nyi ma nehˬ lehˬ te ve hk'aw lo hkanˍ yuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te laˇ k'aꞈ hkanˍ-oˬ k'oˆ ve tiˉ k'o maˇ heˆ awˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma nuˇ nehˬ leh taˍ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hkiˇ teˇ ceuˬ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ shawˍ tuˬ loˍ ve ceˇ. Nyiˇ ma teˇ maˬ k'o gawˬ lehˬ chehˇ puiˉ ve le. K'aˍ jaˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ lehˆ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Gawˬ lehˬ chehˇ puiˉ ve k'oˆ ve chaw, awˬ hpawˇ ve kanˉ kaꞈ yawˇ maˇ shuˍ shaꞈ ve hk'e le, awˬ hpawˇ hk'oˆ kaꞈ yawˇ venˇbaˆ maˇ taˍ ve hk'e le, yehˬ k'a daꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ hpawˇ te ve maˇ cawˇ kaꞈ yawˇ cawˇ tuˬ te ve, awˬ hpawˇ te ve maˇ daꞈ kaꞈ yawˇ daꞈ la tuˬ te ve, yehˬ k'a awˬ pon yawˇ gawˬ lehˬ chehˇ ve, awˬ hpawˇ hk'e le awˇ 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 te leh g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ ve kaꞈ maˇ te, gawˬ lehˬ te leh daꞈ la tuˬ te chehˇ ve, hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, nyiˇ shaˍ maˇ ve ka naˉ ve hkawꞈ ma awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Naˍbaˍlaˆ ve awˬ miˇ ma Aˍbiˇgehˇlaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ shaˍ maˇ liꞈ ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Teˇ shaˍ maˇ ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Aˍbiˇgehˇlaˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Naˍbaˍlaˆ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ lawn maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ ve yehˬ mawˇ jeˬ hk'a peuˬ Daˍviˆ ca loˬ ca te luˬ la ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, maˇ g'a ca te luˬ la sheˍ htaˇ, yawˇ awˉ lawˉ peuˬ Daˍviˆ htaꞈ ca hkawehˇ tuˬ awˬ pon, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai leh, hkui tcuhˉ teh leh ca boˆ leh ca lawˬ hkawehˇ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, yehˬ k'a awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve yoˬ, gawˬ lehˬ chehˇ puiˉ ve k'oˆ chaw yehˬ k'a yeˬ la tuˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon, coˇ caˇ leh te puiˉ ve, Aˍbiˇgehˇlaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ maˇ yan te ve chaw nyiˇ shaˍ maˇ ve ka naˉ ve hkawꞈ maˬ ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Daˍviˆ. Daˍviˆ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo taˇ k'oˍ lo la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ yawˇ chehˇ maˇ g'a-oˬ. Yawˇ jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˇ k'ehˆ baˬ leh, liꞈ pawehˇ te ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ pawehˇ g'aˇ hteꞈ kaˆ leh pawehˇ g'aˇ hteꞈ te laˬ ve htaꞈ nyi leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma Miˇhkaˍlaˆ leh Sawˉluꞈ ve yaˇ miˇ Miˇhkaˍlaˆ chi Daˍviˆ htaꞈ chaꞈ naˍ ve te ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Miˇhkaˍlaˆ chi chaw meh ma hpehꞈ ve, yaˇ maˇ cawˬ puiˉ ve ce. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ chaꞈ naˍ ve, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan dawˇ ve te ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ca taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve chaw yehˬ k'a htaꞈ gu kawˍ ve yoˬ. Gawˬ lehˬ chehˇ puiˉ ve k'oˆ ve chaw k'aˍ jaˇ ve, ngeu jaˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ hpawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve mawˬ la kaꞈ, deˇ leh hkanˍ leh beˆ maˍ leh k'oˆ ve maˇ heˆ leh, gawˬ lehˬ chehˇ taˍ leh yawˇ te kuiˬ te cawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gu puiˉ te puiˉ ve htaꞈ k'oˆ ve. Chi ve lehˬ, awˬ hk'aw hpawˇ lo cawˬ ve awˬ hkiˇ awˬ naˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaˇ miˇ ma awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ ceuˬ leh chi hk'e le gawˬ lehˬ chehˇ puiˉ ve k'oˆ ve daꞈ ve awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ laˇ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui yaˇ miˇ ma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, daꞈ gaˇ leh awˬ hkiˇ shawˍ ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ ma hk'a peu-eˬ lehˬ daꞈ ve a hkaw anˬ maˇ g'a. Awˬ htaꞈ hpawˇ hoꞈ g'a daꞈ ve a hkaw anˬ maˇ g'a k'oˆ kaꞈ, awˬ hk'aw hpawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve a hkaw anˬ teˇ g'aˇ le le geh cawˬ taˍ ve. Oˇ ve lehˬ, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh gawˬ lehˬ chehˇ ve hk'aw yehˬ k'a htaꞈ gu kawˍ puiˉ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Chi pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ te leh awˬ hk'aw hpawˇ chaꞈ chiˆ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ heˆ leh, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ maˇ daꞈ kaꞈ awˬ hk'aw hpawˇ lo daꞈ ve, nyi ma nehˬ leh taˍ ve leh gawˬ lehˬ chehˇ puiˉ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to haꞈ shaˉ puiˉ leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a daꞈ la tuˬ te puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve daꞈ ve awˬ hkiˇ shawˍ ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ shawˍ chehˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh pawˇ lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ ciˍ laˇ ve ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ leh nyi sha ve awˬ bon teˇ ceuˬ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ daꞈ leh nyi sha ve maˇ heˆ ve pa taw, hk'a peu-eˬ daꞈ leh nyi sha ve awˬ bon teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ, awˬ hk'aw hpawˇ lo awˬ hkiˇ shawˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yonˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le lehˬ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, a shu ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ gu leh haꞈ shaˉ g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw hpawˇ lo cawˬ ve awˬ hkiˇ shawˍ ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ veuꞈ deh puiˉ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, bon hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hawˉ hk'a paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ leh haꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˆ yan leh, nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ maˬ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, loˍ ve awˬ bon hpehꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve awˬ pon hk'a chiˇ aꞈ laˇ ve hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ pa taw, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn leh chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ haˍ ve shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve dawˇ teuꞈ ve hk'awˇ haw ve awˬ vuiˬ pfuhˇ chehˇ ve, ha lehˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ naˆ. Chaw teˇ g'aˇ le le loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ naˆ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha sheˆ sha leh henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve, daꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ piˇ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ shu htaꞈ maˍ piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ biˇ la tcuh laˇ tuˬ leh, teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co awˬ g'a la piˇ-oˆ.